Кэнники сылларга өрөспүүбүлүкэ бары улууһугар кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэлэр олохтонон араас граҥҥа бырайыакка кытталлар. Тааттаҕа нэһилиэнньэни сэргэх үлэҕэ көҕүлүүр, саҥаттан саҥа соругу сирдиир хас да хамсааһын туһунан Вера Матвеева кэпсиир. Олоххо суолталаах араас бырайыактары көҕүлүүр общественнай бэйэни салайынар теплица түөлбэ Харбалаах бөһүөлэгэр тэриллибитэ тохсус сыла. Манна 19 сыл олорор. Олохтоохтор бу кэм устата түөрт бырайыагы көмүскээн, суолларын да оҥоттордулар, уу боппуруоһун быһаардылар, бэл дьон-сэргэ сынньанар эйгэтин тэрийдилэр. Куруук оттон этэргэ дылы нэһилиэккэ үп-харчы тиийбэт, суолга-иискэ да буоллун, ити арааһынай площадка оҥоһуутугар да буоллун дии. Ол иһин буоллаҕына маннык некоммерческая суох организация тэринэн нэһилиэк бүтүн нэһилиэк сайдыыта да буоллун, улуус, республика сайдыытыгар бу маннык туохтар граннар бааллара наһаа үчүгэй. Тааттатааҕы баһаары утары сулууспа иһинэн добровольнай баһаарынай хамаанда уонна казахтар этэрээттэрэ эмиэ туспа докумуоннаах тэрилтэ буолан араас граннарга кыттар суолу тутуһар. Ол Ил Дархан уонна фонд президент грантов граммына мин пожарно-техническое вооружение, боевой одежда пожарного, ону таһынан мотопомпалары уонна туохтары ылбытым ранцевый огнетушители диэн. Ол ровно баһар буола турар кэмигэр тыаҕа баһар чугаһабытыгар дэриэбинэлэри быһаабыттар дьонно добровольно пожарная командалар. Граннарга, проектарга кыттыы үгүс үлэттэн кэлэр. Маныаха тустаах специалистар миэстэтигэр тиийэн, ыйан-кэрдэн биэрэллэрэ тоҕоостоох. Эрдэттэн граннар бааллар, иннигин уколар бааллар диэн истэ сылдьар этибит. Онон былырыыҥҥаттан ылсаммыт, аймахтар түмсэммит, бэйэбит НКО тэриннибит. Аата «Поколение Натто» диэн. Бу аймахтар бары кылааппытын киллэрэн, өйбүтүгэр-санаабытыгар туох баарын бу мен нууччалыы эттэххэ упаковкалаан граҥҥа хайдах туохха киирсэбитчэн күүстээх толкуй бара турар быйыл. Социально ориентированный проекттар именно тобиһ улууспутугар сөптөөһөллөр дии саныыбын. Ону таһынан отон тыа хаһайыстыбатын умнубаппыт. Тыа хаһайыстыбатын проектирование эмиэ туспа агростартап да буоллун, семейный фермер да буоллун. Бу улуус социально-экономическай сайдыытыгар үрдэ улахан кылааты киллэрэ диэххэ наада. Хоотох буолумаан, командалаах буолуун, уонна хуруйарга барта биир күнүнэн хуруллубат. Элбэх бэҕэтиэр бириэмэ биэрин. Токкуйдаан, хайаан, үчүгэй байтык по логике проекта хуруйдахкытына, ол грант кыайар, эһи идеяҕытын олоххо киллэрэр шанстаах буолаҕыт. Бу курдук бииртэн биир хайысхалары киллэринэн үлэлииргэ, түмсэргэ табыгастаах условиялары олохтоон эрэллэрэ киһини үөрдэр, инникитин элбэҕи эрэннэрэр. Вера Матвеева, Таатта.